Dwi am ddarllen i chi pnawn yma ran o lyfr anarferol y proffwyd Hosea a darllen y benod gyntaf. A fe welwch chi fod Duw yn gofyn i proffwyd Hosea i wneud rhywbeth annisgwyl. Ond be mae'r digwyddiad yn ei ddysgu i ni ydy gras rhyfeddol Duw. Mae pobl yn dweud, di gras Duw ddim yn yr Hen Testament. Wel, mi fyddwn ni'n ystyried yn y munud be mae Duw yn gofyn i Hosea i wneud. Gair yr arglwydd at Hosea fab Beri, ynyddiau Iwseia, Jotham, Ahaz a Hezekia, brenhinoedd Juda, ac ynyddiau Jeraboam fab Joas, brenin Israel. Dyma ddechrau geiriau'r arglwydd trwy Hosea. Dywedodd yr arglwydd wrth Hosea, dos cymer i ti wraig o Bitaim a phlant Piteindra, oherwydd piteiniodd y wlad i gyd trwy gilio oddi wrth yr arglwydd. Fe aeth a chymryd Gomer merch Diblaim, be chiogodd hithau a geni mab iddo. Yna dywedodd yr arglwydd wrtho, enwa ef Jezreel, oherwydd ymhen ychydig eto dialaf ar dŷ Jehiw am waed Jezreel. A'r hoff derfyn ar frenhiniaeth tŷ Israel. Y dydd hwnnw, tora fwa Israel yn yffryn Jezreel. Beichiogodd Gomer eilwaith a geni merch, a dywedodd yr arglwydd wrth Hosea, enwa hi Lo Ruhama, oherwydd ni wnaf drigaredd mwyach a thu Israel i roi maddeuant iddynt. Ond gwnaf drigaredd a thu Juda a gwaredaf hwy trwy'r arglwydd ei Duw, ond ni waredaf hwy trwy'r bwa, y cleddyf, rhyfel, meirch na marchogion. Wedi ddiddyfnu Lo Ruhama, beichiogodd Gomer ac eni mab, a dywedodd yr arglwydd, enwa ef Loami, oherwydd nid ydych chwi yn bobl i mi, na minnau'n dduw i chwithau. Bydd nifer plant Israel fel tywod y môr, na ellir ei fesur na'i rifo. Yn y lle y dywedwyd wrthynt, nid fy mhobol i ydych, fe ddywedir wrthynt, meibion y Duw byw. Cesglir ynghyd phlant Juda a phlant Israel, a gosodant iddynt un pen. Dont i fyny o'r wlad, oherwydd mawr fydd dydd Jezreel. A da ni'n diolch i Dduw am ei air. Amen. A fyddwn ni'n dod at ran o'r benod yna yn y munud cyn i ni gymuno, a mae yna wahoddiad i bob un sydd yn caru yr arglwydd Iesu i ymuno gyda ni wrth y bwrdd. Wrth i mi'ch croesawu chi gyd i'r gwasanaeth, da ni'n croesawu Mrs Llywelyn, sydd ddim wedi gallu dod ers misoedd lawer, ond mae'n braf cael eich cwmni chi y prynhawn yma. Sil cynta'r mis bwrdd y cymun, a mae'r wedi anelyn arbennig ar gyfer cleifion. Ac felly yn y cyd-destun hwnnw, da ni yn gweddio y prynhawn yma. Cofiwch fod yna gyfle i chi, os ydych chi am i ni weddio dros rywun, rhowch enw ar gerdyn gweddi yn y bocs gweddi. Ac yna mi fydda ni'n cofio amdanyn nhw yn y cwr gweddi, ac hefyd ar sil cyntaf y mis. Gawn ni gydweddio. Arglwydd yn aml mewn oedfa gymun, da ni'n teimlo'n anhilw i ddod ger gyfron di. Oherwydd mae Duw perffaith wyt ti a na phobl amherffaith ac sydd yn ymwybodol o'n gweindida yda ni. A dod yr yda ni, nid yn heiddiant ni yn hunan, nac yn heiddiant unrhyw berson daearol, ond yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist.
Ynddo fo yma i ni heiddiant ger dyfron di y Duw perffaith. A da ni diolch am y bont y mae o wedi agor drwy i waith achubol a thrwy'r iachawdwriaeth. Drwy'r ysbryd glân arwain ni yn ystod y munudau hyn i feddwl ac i weddio dros yr rhai hynny yn y byd hwn ac yn yn cymuned ac o fewn cylch yn cydnabod sydd yn sal, yn wan, yn wael ac yn glaf ar hyn o bryd. Ti yw Duw ein creuwr a roddodd y fodolaeth i'r cwbl a chreu creadigaeth hyfryd, perffaith, llawn adnoddau naturiol i gynnal dynoliaeth. Mor ryfeddol ydw i ti o Dduw fel creuwr a cynhaliwr a cachubydd. Diolchwn i ti am bob diwrnod o iechyd da ni'n dderbyn o dy ddwylod i, yn bod ni'n gallu codi o'r gwely, gallu bita'n brecwast a chael diod, yn bod ni'n teimlo yn o lew ar ddyddiau penodol. Ond eto da ni'n ymwybodol nad dyna'n hanes ni yn barhaus. Bod salwch, bod gwendid, bod henaint yn gallu effeithio arna ni yn gorfforol ac yn feddyliol. Derbyn y diolch am yr arglwydd Iesu a'r datguddiad ohono ef, y datguddiad o roddodd ef ohono ti. Fe weithiodd yn erbyn y tywyllwch ac anghyfiawnder a drygioni. Fe weithiodd yn erbyn marwolaeth ac i achau yr rhai hynny oedd yn glaf, gan ddangos dyfwriad a dogoniant. Da ni'n cofio amdano yn ystod i fywyd daearol yn iachau yn wirthiol y claf o'r parlus, gan i drwsio a'i fendio fo o'r hyn oedd o'i le. Fe gofiwn fel yr iachaf yn wirthiol y wraig ar diferlif gwaed, gan rhoi bywyd a iechyd newydd iddi hi. Da ni'n cofio am yr hanes hwnnw y prynhawn yma, pan rhoddodd eiolwg yn ôl i Bartimeus ddall. A dy fod ti drwy wyrth cariad yr Iesu wedi iachau pobl o'i gwendida. A thrwy hynny sylweddoli brwydr yr arglwydd Iesu dros salwch a o blaid y rhai hynny sydd yn glaf. Nid dewyllus di ydy'n bod ni'n sal, ond eto da ni'n byw mewn byd amherffaith ac yn sylweddoli yr hyn sydd yn gallu digwydd i ni. Ac felly, cliw yn gweddia tair y prynhawn yma wrth i ni gyflwyno yr cleifion, yr rhai hynny sydd yn sal yn gorfforol, yr rhai hynny sydd yn dioddef o gancer amrywiol, o MS, o motoneuron, bobl hynny sydd wedi cael strokes, yn dioddef o gyflwr y galon, rhai o'n ffrindiau ni a haint ar ei hysgyfaint ac ar ei harena, ac amrywiol salwch yr ydan ni'n ddioddef. A rei o'na ni'n meddwl am bobl arbennig y prynhawn yma, ac yn ei cyflwyno nhw i ti yn ei gwendid ac yn y frwydr maen nhw yn ei wynebu. Fe weddiwn hefyd dros y rai hynny sydd yn dioddef o gyflyrau iechyd meddwl, o'r felan, iselder, ysbryd, gorbryder, a bywyd yn faich trwm iawn ar ei sgwydda. Heddiw yn hunllef, fori yn frawychus. Fe weddiwn am iachad a chynhaliaeth i'r cleifion hyn.
Os di o'n ôl dewyllus di, da ni'n gweddio byddan nhw'n cael ei achau. Ond beth bynnag ydy sefyllfa i iechyd, y byddi di'n ei cynnal ac yn ei nerthu o ddydd i ddydd. Da ni'n meddwl am yr oedrannus sydd yn ffrindiau da i ni, ond sydd bellach yn anabal ac yn methu ymuno gyda ni, methu codi o'r gwely neu yn methu codi o'i cartrefi i fynd allan. Bydd yn agos at y cyfryw rai, a gad iddyn nhw deimlo dy fod ti wrth law o hyd i wrando cri. Yn ôl dy feddwl a thewyllus, dyro iachad, dyro ymgeledd, a dyro ofal lliniarol. Fe gofiwn yn arbennig am ein cyfeillion Sian Parry, Brenda, Iwan, Jean, Delor a Tom, Barry Davies, Eric Nash, Trevor, ac enwa eraill sydd yn cael eu cynnig i meddyliau y nawr. Diolch i ti am yr ysbytai a'r meddygfeydd, y meddygon a'r arbenigwyr a'r nyrsys sydd yn gweini arna ni. Diolchwn i ti am y staff gofal, diolchwn i ti am y gofalwyr sydd yn mynd i gartrefi. Diolch am y wladwriaeth les yr NHS sydd yn gwneud gymaint o waith ardderchog yn ein cymunedau ar hyd a lled gwledydd Prydain. Allan bod ni am gyflwyno'n hunain hefyd, Dad, ger dy fron, oherwydd yn bod ni'n pryderu am gyflwr neu am rhywbeth sydd yn gwasgu arna ni, ac fe wnawn hynny yn ffyddiog, gan wybod mai ti yw y meddyg mawr. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist. Amen.
Nawn ni gadw'r emyn nesaf o sana fyth mae gen I frawd sy'n cofio'r tlawd a'i gwynion. Profedi gwyf o'r dwyfol hedd a'i anwyl wedd mor dirion. Rwan, da ni'n mynd I edrych cyn I ni gymuno ar chydig o hanes y proffwyd Hosea. Ystyr y gair Hosea ydy iachawdwriaeth. Enw addas ar gyfer proffwyd yr arglwydd. Ac yn adnod cyntaf y llyfr, da ni'n clywed y cyfnod y proffwydodd o. Ac felly, mae'n bosib ac yn rhwydd I leoli fo yn hanesyddol. Oedd o'n proffwydo yng nghyfnod y brenhinoedd Eseia, Ahaz, Hezekia yn Jiwda a Jeroboam brenin Israel. Felly o dwy frenhiniaeth yn y cyfnod, Israel a Judea wedi gwahanu o fod yn un cenedl I fod yn ddwy a rhain oedd pobl ddiw. A mi oedd o 'di proffwydo am bron I 70 mlynedd o ddeutu 791 I 722 cyn Crist. Felly am 70 mlynedd mi oedd o wedi bod yn cyhoeddi gair yr arglwydd. Ac yn y dair benod cyntaf o lyfr y proffwyd Eseia, da ni'n cael darlun difrifol a chais anodd iawn gan Dduw gan ofyn i'r proffwyd I fyddhau. Dyma'r ail a'r drydedd adnod. Dyma ddechrau geiriau'r arglwydd trwy Hosea. Dywedodd yr arglwydd wrth Hosea, dos, cymer I ti wraig o butain a phlant Puteindra, oherwydd putiniodd y wlad I gyd drwy gilio oddi wrth yr arglwydd. Fe aeth a chymryd gomer merch diblaen, bu chiogodd hithau a geni mab iddo. Rwan da chi'n dallt y cyd-destun a pa mor anodd ydi o, a falle bod yr arglwydd yn rhoi gorchymyn reit annisgwyl I un o'i broffwydi, sef I fod o ffeindio putain, prostitute, a'i phriodi hi. Ac I blanta I genhedlu drwyddi hi hefyd. Ac felly, fel proffwyd ifydd, y gwnaeth y proffwyd Hosea.
Mae Duw yn gofyn i Hosea i fod yn ffyddlon i'r wraig anffyddlon yma. I fod yn driw i berson o'i ddim yn driw iddo fo. I lynu wrth y wraig yma, Gomer, drwy gyfnodau anodd. Ac wrth gwrs, yr bwriad Duw oedd dangos y berthynas rhyngtho fo a'i bobl, rhwng Israel a Juda. Bod o'n dduw ar y bobl yma wedi dewis nhw i fod yn genedl arbennig, i ddod â goleuni genhedloedd y byd, ond fod y genedl yn anffyddlon i'r arglwydd. Doeddan nhw ddim yn dilyn i orchmynion, doeddan nhw ddim yn cadw i air, mi oeddan nhw'n piteinio hefo eilunod a diwiau eraill, a diwiau'r cenhedloedd, a diwiau Baal. Ac felly fod bywyd Hosea yn symbol i bobl Dduw o beth yn union y bysa nhw yn ei wneud. Mae o reit frawychus ac annisgwyl i ddeud y gwir, ond mae hi yn hanes hefo ergyd fawr i bobl ac i bobl Dduw. Oherwydd trwy'r cwbl, trwy anffyddlondeb cenedl Israel a Juda, y pwynt ydy bod Duw yn ffyddlon. Da chi'n edrych ar hanes Israel yn yr Hen Testament, a maen nhw'n cael eu rhyddhau o'r aifft, ac ar ôl chydig amser maen nhw'n grwgnach bod Duw wedi mynd â nhw i'r anialwch, a rhoi rhyddid, a rhoi addewidion am dir iddyn nhw, a maen nhw am fynd yn ôl i'r aifft, oherwydd o leiaf nhw'n cael bwyd a pryda call a diod yn y fan honno. A mi alla Duw fod wedi dweud, iawn ta, na wfft i chi, na i anghofio amdana chi, na i'ch dileu chi, fel Duw holl alluog. Ond drwy'r holl hanes yn yr Hen Testament, mae Duw yn rasol. Mae Duw yn caru y bobl yma, i hanufuddod, i piteindra, i ffordd aflywodraethus o ddilyn eilunod eraill. A dyma'r darlun pwerus sydd yn llyfr y proffwyd Hosea. Da ni'n sôn am ras Duw. A dyma di gras Duw tuag ata ni. Bod o'n caru ni, nid oherwydd yn gorau ni, ond ar yn gweithaf ni. Oherwydd bod ni'n anffyddlon. Oherwydd yn bod ni'n wael, oherwydd yn bod ni'n bechaduriaid, oherwydd yn bod ni'n gwrthod dilyn i orchmynion, trwy'r cwbl, mae Duw yn ffyddlon i ni ac yn dweud, dewch ata fi. A mae di mynd yn bellach a trefnu ffordd i'n cadw ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Dewch fel rydach chi. Dwi wedi gwneud llwybr drwy waith yr Iesu i chi ddod i berthynas hefo fi. A mae'n ddarlun mor bwerus gan y proffwyd Hosea. Fydwedir yn ail benod Hosea fel hyn. Am hynny wele fe'i denaf a fa hir anialwch a siarad yn dyner wrthi. Rhofi ddi yno ei gwynllanoedd a bydd dyffryn achor yn ddrws gobaith. Yno fe ymetib hi fel yn y ddiau ei hiengtid, fel yn y dydd y daeth i fyny o wlad yr aifft. Yn y dydd hwnnw, medda'r arglwydd, gelwi fi fy ngŵr, ac nim gelwi mwyach fy bal. Symuda fy maith enwau'r balim o'i gennau, ac ni chofi'r hwy mwy wrth ei henwau. Hynny yw bod Duw yn deheu i'w bobl o ddod yn ôl, ac i'w addoli, ac i fod yn driw ac yn ffyddlon iddo fo. A dyma gariad a gras Duw tuag ata ni fel dynoliaeth. Ein bod yn ffôl a drwg ac anifydd, mae ef yn dal i'n caru a'n galw eto yn ôl. Dyma'r darlun da ni gael yn y mab a fradlon gan Iesu, ynda. Mae'r mab yn dweud, na wfft, i fy nhad a'i dy. Rhowch i mi'r cash a dwi'n mynd i'n joio fy hun. Dwi'n mynd i wrando ar y fagwraeth na.
Dwi'n mynd i wrando ar yr hyn ddysgodd yn had anheulu i fi. A mae o'n mynd. A'r darlun da ni'n gael ydi o'r tad yn dyheu fod y plentyn yn dod yn ôl ynde. A fod o'n sefyll ar drothwy'r drws yn gwylio nos a dydd. Lle mae o di mynd? Dwi'n ei garu fo gymaint. Dwi am i weld o'n dychwelyd nôl i dŷ ei dad. Ac yna yn y ddameg gan yr Iesu, yna cododd a mynd at ei dad. Dyma'r mab yn edifarhau, a phan oedd eto ymhell i ffwrdd, gwelodd ei dad tosturiodd wrtho, rhedodd ato, a rhoes ei freichiau am ei wddf a'i gusanu. Mae yna elfennau afresymol yn ras Duw tuag ata ni. Mi fysa ni'n pwdu, mi fysa ni'n aml yn gwrthod maddau, ond nid yma di natur y Duw byw. Mae o'n afresymol yn ei gariad, a mae'n rhywbeth sy'n yn syfrdanu fi yn gyson. A dyma'r cariad da ni'n gofio pan y byddwn ni'n daslu y cymyn gyda'n gilydd y prynhawn yma, y cariad nam gollyngu, y cariad sydd yn mynd i'r eithaf pellaf mwyn ennill pobl ddiw. Beth arall wrth gloi ydy bod yr hanes Hosea'n dangos difrifoldeb pechod hefyd. Da ni byw mewn oes eisiau gwneud yn fach o bechod a dyrgioni. A mae bob dim yn iawn a mae bob dim yn dderbyniol. Ond beth sydd ynglyn â phechod ydy nid bod ni'n pechu'n gyntaf yn erbyn yn gilydd, ond yn erbyn Duw ynde. Bod ni'n anifydd i Dduw a'i ffordd, a da ni'n gwrthod i faniwl ar gyfer bywyd dynoliaeth. A da ni'n meddwl bod dilyn yn trywydd yn hunan, yn well ac yn rhagorach, a da ni'n mynd i gyfiawnhau hynny. Dyna pam bod ni'n byw yn oes fake news ynde. Herwydd mae pobl yn cyfiawnhau ymddygiad sydd ddim yn dderbyniol drwy ddeud hwn yw fy ngwirionedd i ac mae o yn iawn i wneud yr hyn dwi'n wneud. Ond mae pechod a drygioni yn brifo Duw. Da ni'n anghofio hyn. Anifyddod, casineb, anlladrwydd, diffyg maddeuant. Mae'n brifo Duw yn gyntaf. Mae yna lyfr, dwi'n cofio ei ddarllen o pan o'n i'n gwneud gwaith ymchwil. Oedd nhw'n rhoi teitla hirach bryd hynny. Rheolau a dibenion y cymdeithasau neilltuol ymhlith y bobl a elwir y Methodistiaid yng Nghymru, 1801. A mae darllen trwy'r rheola nhw'n reit rhyfeddol erbyn hyn. A dyma un o'r adrana bach. Roeddent i fod a newyn a syched am Grist a'i gyfiawnder, yn ddiwyd yn yr adferiad o foddion gras. Roeddent i ymwrthod a phob llwybr pechadurus a gwaradwyddus, croes i air Duw, gan ymadael a gorwagedd byd a'i arferion llygredig, megis cymdeithasu o ferwag, gwyl mabsantau, dawnsiau, chwaraeddyddiaeth, gloddesta, cyfeddach a'r cyffelib. Roedd yn ofynol gan bob aelod fod yn sobor ac yn gymhedrol mewn bwyd a diodydd, ac i ochelyd dilliau neu ffasiynau yn ei gwisgoedd a fyddo'n tueddu feithrin balchder ac anlladrwydd. Dylent fod o wefus byr ac yn eirwyr a gonest, nid oeddent i fod yn ocrwyr, yn twyllo drwy arian lle, yn orthrymwyr nac yn gybyddion, ond yn drigarogion ac yn heilionus. Nid oeddent i arfer swynion, ond na magic yng Nghymru 1801. Da chi'n mi fod i ymhel a pethau fel yna. A'r hyn oedden nhw'n trio i wneud yn eu cyfnod oedd adlewyrchu'r hyn oedden nhw'n weld yng Ngair Duw. A bod yn ifydd i'r arglwydd, gan sylweddoli fod pechod a dyrgioni yn brifo Duw. A dwi'n meddwl na dyna di yr ergyd pwysig.
A da ni'n cael yn annog fel Cristnogion i fod yn ifydd i'r arglwydd, i sylweddoli maint aberth yr arglwydd Iesu Grist drosta ni ar y groes, mwyn dod â maddeuant i'n pechodau, a bod yn pechoda ni a pechoda Alun Tudur wedi rhoi ar yr arglwydd Iesu Grist, a bod wedi marw mwyn dod â maddeuant i ni. Dyla ni'n gwneud yn fach o bechod, ynddo, fel bod o ddim byd, fel bod o fel Western Mail, da ni'n ei daflu ac anghofio amdano fo. Da ni'n gyfrifol fel Cristnogion i Dduw. A peth arall ydy bod anufudd-dod yn creu anhrefn o fewn i ddynoliaeth, ynddo. Mae pobl yn casau i gilydd, yn rhyfela i gilydd, yn wancus ac yn isio mwy arian, mwy o eiddo, mwy o fwyd, mwy o ddiod, mwy o air. Lle mae'r Efengil yn dysgu ni fod yn hael ac yn llawn cariad. Felly mae'r holl bethau yma ynglwm yn yr ufudd-dod i Dduw. A beth ni weld efo Hosea, a dwi'n cau efo hyn, ydy bod Duw yn gweithio mewn ffyrdd a thrwy bobl annisgwyl. Mae gen Eseia adnod bwysig am Dduw, ynddo, Duw sydd yn siarad trwy y proffwyd, oherwydd nid fy meddyliau i yw eich meddyliau chwi, ac nid eich ffyrdd chwi yw fy ffyrdd i, medd yr arglwydd. Fel y mae'r nefoedd yn uwch na'r ddaear, y mae fy ffyrdd i yn uwch na'ch ffyrdd chwi, a meddyliau i na'ch meddyliau chwi. Ddyla ni byth dybio yn bod ni'n gwybod be mae Duw yn ei feddwl. Mae yna ddatguddiad yn yr Iesu oes, ond Duw ydy Duw. A gallwn ni ddim deall Duw yn llawn na'i ffyrdd o weithredu o fewn i'n cymunedau ni, na phwy mae o'n dewis i weithio trwyddyn nhw. Oherwydd fel yn hanes yn Hosea, mae o'n gweithredu mewn ffyrdd cwbl annisgwyl i rannu ei newyddion. Wrach bod chi wedi gweld y rhestr yma, bod Duw yn gallu gweithio drwy bob math o bobl. Roedd Noa yn meddwi, Abraham yn rhy hen, Jacob yn gelwyddgu, Joseph wedi gamdrin, gyn i frodyr, Moses yn lofrydd, Gideon yn ofnus, Samson yn ferchetwr hirwallt, Rahab yn butain, Dafydd yn odinebwr a llofrydd, pregethodd Eseia yn oeth, ffodd Jona oddi wrth Dduw, gwadodd Pedr yr Iesu, roedd Martha'n pryderu am bopeth, roedd y wraig o Samaria wedi ysgaru 5 gwaith, roedd Saceus rhy fach, roedd Paul yn rhy grefyddol, ac roedd Lazarus wedi marw. Ond yn hanes bob un o'r bobl yno, fe ddangosodd Duw ei ffordd, ei feddwl, i ras a'i ogoniant. Trwy ddirgel ffyrdd, mae'r ucheliwr yn dwyn ei waith ei ben, ei lwybrau ef sydd yn y môr, mae'r choga wynt yn eb. Ac ar ei ben, y bôr goron. Amen. Yn dilyn yr emyn, fyddwn ni yn cymuno hefo'n gilydd. A dyma chi emyn bendigedig o gariad anfeidrol ei fraint, fod llwch mor anheilwng yn cael y fath fraint a'r geiriau sydd yn dilyn. Trwch
cymuno fe, hoffwn i gyfeirio at y rhai hynny sydd wedi bod yn sal yn ystod y mis sydd wedi mynd heibio, y rhai sydd wedi derbyn triniaeth, neu sydd dan ofal meddygol, da ni'n cofio amdanyn nhw. Da ni yn cofio Delor a Tom Wedlick. Delor wedi cael haint drwg ar ei hysgyfaint yn ystod y mis diwethaf, a ddim wedi bod yn teimlo'n dda o gwbl. Oedd Megan Williams efo ni o Sul Dwytha, Megan Griffiths yn ei chartref yn Cincoed. Mae Megan wedi gwella'n dda erbyn hyn, ac yn cofio atach i gyd. Fe eisiau gweld Iwan Morris, sydd yn orweddiog ar wahân i fod na ofalwyr yn mynd i mewn ac yn ei godi fo ac yn ei roi o nôl yn ei wely. Cael sgwrs a canu hefo Iwan wrth gwrs. O'n i'n dweud bod ni wedi bod yn canu rachi ar fora dy Sul. A mi ymunodd o hefo fi i ganu y bas yn rachi. Ond mae'n reit gymysglyd, mae'n bosib cael sgwrs am y gorffennol. A o'n i siarad hefo ei wraig Brenda, dydy hi ddim yn dda. Mae ganddi hi ganser a mae'n bryderus am ei chyflwr ei hun ac hefyd y gofal dros Iwan. Da ni hefyd yn cofio at Jean Thomas, Malcolm, os newch chi fynd â chyfarchion ffrindiau Ebenezer iddi hi, wedi bod yn yr ysbyty, ond yn cryfhau o ddydd i ddydd. Da ni'n gweld i cholli hi. Da ni hefyd yn cyd-ymdeimlo gyda teulu Mair Evans, Maes Glas Dinas Powys, Arwel, Eleri ac Arwel, Lisa Mair a Richard yn ei profedigaeth. Ac yn sylweddoli ar ôl cymaint o flynyddoedd, 103 o flynyddoedd, bod na fwlch ar ôl i Mair yn gadael ni. Da ni'n meddwl amdanyn nhw. Clywch eiriau ein harglwydd Iesu. Dewch ataf i bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra i chwi. Gan edifarhau am ein pechodau, deiwn at ffwrdd yr arglwydd Iesu Grist, yn llawn hyder ffydd bod ein pechodau wedi maddau yn ei waed. Ordeiniodd Iesu fod y bara a'r gwyn yn arwyddion o Aberthef drosom unwaith ac am byth. Deiwn felly yn llawen a gostynedig, gyda meddyliau agored, gan fod holl gyfrinachau ein calonau yn hysbys i Dduw. Deiwn yn waglaw, gan bwyso'n unig ar aberth Crist. Deiwn mewn ffydd at ein gwaredwr, oherwydd yn ddoef tosturiodd wrthym ni, gan ei draddodi drosom ni. Yn ddoef, caiff y gwan, nerth, y lles gadfiwiad, y trist bob diddanwch, y diobaith hyder a'r pechadur faddeuant. Trwy ras Crist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fe nerthir i wrthwynebu cynllwynion y diafol, i drechu galluoedd y tywyllwch, ac uno mewn moliant gyda thyrfar gwaredigion sydd bob amser ym mhresenoldeb Duw. Gawn ni gydweddio. Wrth i ni dderbyn gorchymyn yr arglwydd Iesu i gymryd y bara a'r gwyn cof amdano, plygwn ger dy fron yn awr. Plygwn gan gydnabod ein anheilyngdod, plygwn gan gydnabod dy fawredd perffaith dy hun, plygwn yn syfrdan oherwydd dy gariad a dy ras afresymol yn yr arglwydd Iesu Grist. A llawen hawn, Dad, yn y newyddion da, ac yn ei arwydd o cad yn ymbywyda ni. Cofiwn wrth fwrdd y cymyn am farwolaeth iawnol yr arglwydd Iesu, a'i wedi mynd o'i wirfodd i groesbren Calfari a marw dros ein pechodau ni
mwyn dod â maddeuant a chymod. I fod o yn bridwerth mwyn ein rhyddhau ni o'n caethiwed. A thrwy'n i roi ein ffydd ynddo ef, yn bod ni'n cael maddeuant, a iachawdwriaeth, a rhyddid, a bywyd newydd, a bywyd tragwyddol. Rwy'n canu wrth feddwl fod Iesu yn geidwad i mi. Gad i ni sylweddoli o'r newydd arwyddocâd hynny, ac i hynny yn tynnu ni ata ti i fod yn ddisgyblion triw a ffyddlon a thyrngar i ti, bob dydd o'n bywyda. Ond wrth wneud hynny, da ni'n cyffesu yn pechoda a'n amherffeithrwydd ger y dyfrondi, ac yn sylweddoli eto yn bod ni'n syrthio ac yn baglu ac yn methu, ac fe ofynnwn drwy aberth yr Iesu am faddeuant. Maddau ni arglwydd geiriau anaddas da ni'n ei defnyddio, yn hysbryd o gasineb a diffyg maddeuant tuag at eraill. Yn bod ni'n gallu bod yn flin at yr rhai hynny da ni yn ei caru fwyaf. Nad ydym ni'n gwneud y gweithredoedd o gariad a heilioni y dylian i fod yn ei cyflawni, ac eto'n gwneud pethau na ddylian ni fod yn ei gwneud. Arglwydd, maddau ni yn rhinwedd aberth yr arglwydd Iesu Grist. Cana fenaid yn y gwaed a gaed ar galfari. Fe gyflwynwn y cleifion, fe gyflwynwn y profedigaethus o'n plith. A boed i atgyfodiad yr arglwydd Iesu, a arwyddocâd yr atgyfodiad hwnnw, lewyrchu pelydrau goleuni i bob tywyllwch. Ac yn awr gweddiwn y bydd y bara hwn i'n ffydd ni yn gorff yr arglwydd Iesu a dorwyd trosom, a'r gwyn hwn i'n ffydd ni yn waed yr arglwydd Iesu a dywalltwyd ein mwyn. Yn enw ac yn hyddiant Iesu Grist. Amen. Mewn i fuddod i'r arglwydd Iesu ac i gofio amdano y gwnawn ni hyn. Oherwydd bu'r arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef gymryd bara. Ac wedi ddod ddiolch fe ai torodd ac a'i rhoddodd iddynt gan ddweud, cymerwch, bwytewch. Hwn yw fy nghorff a dorri'r trosoch. Y bara hwn yw corff Crist a dorwyd trosoch. Cymerwch a bwytewch i gofio amdano.
Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd ym ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef i gofio amdanaf. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yng ngwaed Crist, yfwch bawb o hwn. Fe ganwn yr emyn olaf ar yn heister. Emyn gwilym hiraethog, dyma gariad fel y moroedd, tosti'r ieithau fel y lli. Dyma gariad
Diolch i chi gyd am eich cwmni prynhawn yma. Mae yna baned yn y festri ar y diwedd os da chi chydig bach yn sychedu. A diolch i bawb sydd wedi bod yn rhan o'r tîm i ddod ar Oedfa at ei gilydd. Beth am i ni gyd adrodd y gras ac yna camu efo'n gilydd. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw. Gyda chwi oll, lawr y hon, hyd. Amen.